Cov hauv xyoo hnab na, nab nyob hauv, yog nab ceeb nab tom yawg Xeeb tuag lawm. Lawv hais tias rau leej no mas yog tsis nco qab ob tug tsis paub npe, yog ob tug ntawd yog ua cas lawm. Es koj txiv Nyiaj Tub es muaj koj txiv thiab Txoos Kib xwb los muaj leej twg thiab? Kuv txiv, lawv peb tug kwv tij xwb. Tus hlob mas yog tus hlob Nplhaib, tus yau ces yog peb yawm txiv Kib uas dab Xyooj leej txiv. Kuv txiv, lawv peb tug kwv tij xwb. Hnub no hnub thij 11 lub 10 hli ntuj xyoo 1568. Nej cov niam phauj muaj tsawg tus? Hais cov tub, cov phauj na. Hais cov phauj, peb thaum mas kuv txiv cov kwv tij mas peb tug xwb ho. Cov phauj kam xya leej diam, xya leej mus yuav txiv lawm peb leeg, plaub leeg, tuag hauv pog lawm, tuag plaub leeg. Peb yawg txiv, yawg txiv mas yog yawg Paj Kaub. Yawg Paj Kaub los? Yawg Paj Kaub. Kuv yawg Paj Kaub yog yawg Vam Yob txiv. Txiv. Yawg Vam Yob yog poj ntxawm txiv. Es Paj Kaub lawv muaj tsawg tus kwv tij os? Yawg Paj Kaub los? Yawg Paj Kaub lawm, lawv tsis nyoog xyov yog yawg Paj Kaub tsawg leej os. Yawg Paj Kaub mas xya leej, rau leej tub. Yawg Paj Kaub, pog Paj Kaub nrog kuv quav cawv, ib tag kis sawv los ces cawv rau cov tub, ib leeg ib tag leeg tag muaj ua xya leej. Muaj rau yawg Paj Kaub thiab ua xya leej, cov tub muaj rau leej, cov uas yawg Paj Kaub thiaj chim chim, yawg Paj Kaub thiaj dai cuag tshuav uas muaj ob tug mas xyov tsis nyoog tsis paub npe, tsis hnov moo tsis hnov npe xyov dua twg lawm, paub plaub tug xwb. Plaub tug mas ib tug thiaj yog uas nab tom tuag lawm ho ib tug yog yawg Txooj Xwm, ib tug yog uas yawg Tiaj Neeb. Cov no yog yawg Paj Kaub cov tub. Paub plaub tug xwb. Koj txiv ua Nyiaj Tub no puas yog? Kuv txiv yog Nyiaj Tub. Nyiaj Tub. Ho tus hlob mas yog tus hlob Nplhaib. Hlob Nplhaib yog tus hlob los? Tus hlob Nplhaib txawm tuag los ces kuv txiv thiab txiv Kib nkawd xwb. Koj yawg yog yawg Vam Yob puas yog? Koj yawg yog yawg Vam Yob los? Hais kuv txiv, koj txiv txiv na yawg Vam Yob no los? Kuv txiv yog Txoos Nrab. Kuv txiv yog Txoos Nrab, tus hlob Nplhaib yog tus hlob. Twb muaj poj niam lawm, poj niam ho tuag lawm ces tau ib xyoos ces tus hlob Nplhaib txawm tuag thiab ces tshuav ob tug kwv tij. Kuv noog koj ib, koj muaj ib tug nus hu ua Txoov Yim no thiab puas yog? Txoov Yim yog tus hlob. Tus ntawd tsis muaj poj niam tuag lawm puas yog? Tsis muaj poj niam tuag lawm. Tus ntawd hlob koj ntxuav yeeb los? Tshuav ua tus hlob, ntxhais hlob hu ua Mos no kuj tuag lawm, los rau niam tais Txos, rau niam tais Tswb, niam tais Cau peb Rau nab xaiv kuam ces tas xyov no. Es nej cov niam phauj es paub niam phauj Zuag xwb es muaj leej twg thiab? Peb cov phauj, paub niam phauj Zuag xwb es puas muaj leej twg thiab? Phauj Zuag thiab. Phauj Ntxhiav thiab los? Phauj Ntxhiav thiab, niam phauj Ntxhi, niam Txooj Nkauj thiab. Lawv peb tug no niam phauj Txiab, phauj Txiab ces yuav yog los Kwj Xeeb los Hmoob Lis ces txawm noj yeeb tuag lawm. Mus plaub leeg, mob tuag peb leeg, xya leej ntxhais, xya leej ntxhais ho peb leeg tub. Kuv nug koj, thaum koj yuav txiv koj nyob lub zos twg os? Neb sib yuav lub zos twg li os? Hais kuv, koj yuav yus ntiaj tw lub zos twg na? Hais kuv, thaum kuv yuav txiv mas tshuav niam Txawj Cau thiab kuv niam Txawj Tswb. Kuv tias koj yuav txiv koj nyob lub zos twg koj yuav txiv? Hais kuv muaj rau xyoo, thaum tsis paub hnub nyoog li. Thaum koj yuav txiv na koj nyob lub zos twg? Kuv yau leej twg? Kuv yau kuv niam Txawj Tswb. Yau Txawj Tswb los? Niam Txawj Tswb hlob kuv thiab niam Txawj Txos hlob ho niam, tus hlob hu ua Mos no tus ntawd lawv los es laj los txog es qa hlav tuag. Koj yuav yus ntiaj tw koj nyob lub zos twg os? Hais kuv yuav cov, koj tias kuv yuav txiv nyob lub zos twg? Nyob Khuab Caj. Nyob Khuab Caj los? Nyob Khuab Caj, mus yuav txiv mus rau Mej Xia Luas. Nyob Khuab Caj ntawd? Mus rau Mej Xia Luas thiaj khiav rau Xa Khos. Peb txiv hlob Vaj Txoov txawm yog tus uas hlob yug, txiv ntxawm Thaj Vov nab Tsav Hwm pem Thaj Laj, tus ntawd mas yog tus nrab yug ne. Peb yawg mas txawm ho yog tus yau. Tus yau kiag mas yog tus nab tom taub hau es tuag lawm. No ces ua tsaug ntau ntau li, phauj, kuv noog li no xwb os. Cov lus no yog poj ntxawm niam ntiaj tw, poj ntxawm yog Hmoob Yaj yuav ntiaj tw Hmoob Vwj.